penap ke arkoi pho arni suri hingira engkoira pho aningkan rong care lo karbiatum rong care ke claim labang so a program labang mesen rong care puke nili cinipik la pukali sera nili ke cini dun anke nili pota nang liget nike thante kanga tengke lake non la ningkan kimi jujetik la bangsa ningkan jujetik ta rong ambong thang akahino ka beden jiapat hi soitan aja kong nang ki lut le de jiapan si la rong care ke ilitum katalon iklem katalon chakali ke iklem ilitum hi igi plum puta dolo la silaso arong care ke karbi ke doan honghari tame Christian tame akaprek ad hormo anyom anim ke endun atum anta labang ke mesen la pen la ke klem hur nang ji pusi nili matha athema rong angbong hi soitan raja kong dulu te la ke ilitum akaheno si cheplan ko la akaheno pavidet ni bemar ajar pavidet ni ke sukun iki ke jang pavidet ni la pen ke kheti ke kachu klem ka do we ilitum mesen nangi po phansi la ke klem la si la bangso rong care arni ilitum katalon pe me thekia phan pena hempu arnam phan ilitum ka doita choningri hur lona la pen hempu arnam le nang perap duna la pen ke hempu arnam aja kong pen ilitum hi soitan phan ki klum la ebang kering lapu ingtan sa tapuali ining arlo penta soitan akam kape dodedet kapamatha thedeji kape klem long ledeji bidi lang no kape klem ledeji aphan le ilitum kadoweta matha hurlonan bori hurlonan bangsoni aningkan lasi labang sorong care arni apotsi kado gobe karbi ke doa na tu amphan neli ningkang sampen nang litu amphan la rong care talon pemi teklona pusi nelitum APHLC pen ning ke hak ning kang sam nang cipe klang dun lo